Karbeng long along ria long inko da talk MSC constituency to labang so MSC constituency long APSLC la pen Congress atum arni bangta BJP long kachepa ogdun mate mass joining ilitum ketek kolong to lo ason thak thaksi lang chithing labang so habara long sta me pini ladak APSLC la pen Congress ke ogdun atum Bharatiya Janata Party long kachepa ogdun ason thak thaksi ladak kopia pose kachepa ogdun ma la pen Ajasemet rong hang rong bong rong arak jutang ame pu ronchit ingti alang li kecepahin ku pen matalang ya leadership pen dak kadok ave bang Bharat thok sosia bhutor satum sini APSLC la pen Congress a hemtun pen COC dak Bharatiya Janata Party mate BJP long kecepa okdo nasi kopia porsi lapana bang phatum kecepa okdun ma la pen Ronchit ingti alang li BJP long kopia lingka cethe kethek long si alang li lapan aphai lapana voters dak BJP long kapachepa ogduma kopi lingka thesi kedolo nai hui angton alam kasini ponja fan nili non pori ponpo nili long ladak nai tum thek ponik long ladak Ronchit ingti akhai alang li rong hang rong pong rong rak jutang ame long ame pulo lapan alang li leadership pen tipini 600 voters atum dak APSLC lapan Congress Asoka boy kepang raipen BJP asoka boy long kepang chodun lo lasi kecengsi nang itu mapan kaldom napa jelo nang leadership pen kanto kowe dak bang Bharat thok sose ladak pini BJP long nang si pogdun bosenil to ar julong lo lasi ko an a hok lo lapen nang BJP aphan ko pining ke ke dosi nang le lapan abang phuat ko mapan nang le nang ka pacha pogdun lo dadak kalom nang le tar yopot lasi nili pini labangso kedam tanah pos kami nili ruling sokar se bom kita nili ronghang rong orang tanga mai long mai thuk lembo lapen ke nili ar pis kami nili yang wara GBC lembo lasi nili mathabom lapen ke kedam tanah pos kami ni party long klem don atheli tum rong asara tum ke bisari cho nili tum maso asudo nili tum maso asu phan kachupang rengje phan polo tangte nili tum maso asu phan athe anga tawar pondi polo tangte mate karbia khe tum non gerang rang mate karbia khe tum akang ting atawar ko gedam kadu ko istam me song ham thang don seta hangjo seta ilitum alam se hangjo cholo aklem ke dam ilitum ke me ke thaglong ke ilitum thaglong lo pini Bharatiya Janata Party alangli Karbang lo autonomous council chief executive CM Dr. Tuliram Ronghang sar ke Japon labang so ilitum kadu ko istam me thaglong prong lagai song political tum la ani choyana phan pu salang ilitum ka sorta polam chot ilitum thaglong ilitum me khini pen thaglong rong ara galong sita me nilitum BJP pugali ini BJP po join ne pen सरकार को के जॉन पुकली पिना कांग्रेस ता है पिना देख के एपीएससी ता है सेता एलितम कार्बिया तुम के एलितम काउंसिल दे एलितम काउंसिल पिना का पसी लगे एलितम pa development na akam claim ji ba elitum karbi khai na birang rang por yong sa tu parang du tur the isi lang polo dante elitum tim karbi ang long mate lang elitum ke Japon non do boma sarkar long lasi sarkar long sidowek ni pusi ni lipini labang so bangli ke pra pho rong sa tan chingki che than chi wai lin si to rang jilang labang so nang litum marong kang ting to wa lapen ke me ave lang ave alang litum do ama ke sung pen mang pajok ji elitum CM sar yong si polo dante na pa chingki da pusi ni lipon lo labang so pen lang litum chingki che than chak pe me CM sar ti pini labang so lang chit ni hawara long pini labang so mass joining mate litum papek EPSC lapen Congress lang litum pini yang sepau don si bang Bharat jok nona ko dolo seba anso selang dui lasi ini litum ninge theke theklong ke non pini pena ko theklong ke pini political don se tami litum kadu ko besi tami akero pugali litum theklong sa labang so ko ni litum pini labang so nili li bakut lang tum pini wangin lo ngalo sa rong asara tungke bisara recho mate rong isi ka chuki malong ke ladak APSLC da doji Congress doji AFDC doji lasi rong asara tuma bangke neutral ke dosi ke me puta kenangan atum ka chando lasi laso puthak nangli rong thike pra pho sosia rong asara don tompen chingri matalang le tompen chingki chan si BJP long ka chapa ok don dat kopi ning ke thema la pen BJP long ka chapa ok don dat nangli an alam RD doji pusina ni matha kopi si puji nangli lalo ha lasi nili mota ninje pon labang so mai long ten pini paklar pon tung lalo rong asara tum pulo tang neutral si ni kalang lo lagi political pathu do nang palam ani si bang tamen tum labang so lam si thana de elitum pini labang so rong asar ten pini elitum lit pon bus tam alang litum si accounting atwar pon ke lapen political long dun si lecture mari duni to lama jabe mothe elitum labang so rong accounting payogi pulo tang ke labang so mele punon lang le punon towar le punon sita elitum opposition ke do pulo tang ke di opposition do pulo tang elitum pini towar elitum mo bang theklong lo gari pon pusinang lo me ave lo lang ave lo lasi labang so itu make sung chipa jok nang pulo tang ke akasa puro bang bisara lam EPSC do ko ka hai Congress do ko ka hai sita alang le tumo phan
labang sorong kini joining dete nama rak apre party do koktan elitum hatum hantak lumang kulai tertang athela elitum ke elitum masulo halata lage enu raso kulotan ke komane ke cingkime uta do posta rong asar punya aning ding lan nai adhang the thelang litum ste me ka the ana tawar sigi pon lo puelang ditum ta aning misen ka thadu pulang ke elitum ta dun ko ta party bang ke pathenang ni pisini lipini labang so mai kan chuni CEM Dr. Tuliram Ronghang alang li ke Japon leadership nang li apthang CEM la pen non CEM mate Dr. Tuliram Ronghang angbong ka che break kopi se ke thek long ma la pen alang li phan kopi lo ni ke thek do nang lalu sar ke dampan wista me ni tum non herlo jong ka jormo so wista me thek don long elitum ka du wista me CEM angbong ke project to ke elitum thek long te me elitum ke dampan CEM por huti dam elitum thek long lo komane CEM nilipini labang so chatai pen kuntung CEM budak kali deh. Penanganan lagi the tum ke CEM salong ke cali dulu ke pilang ke sini itu. Penanganan sa tum ke nili amen tu belo alang itu attitude di amat hangan ni ke cepat hidup. Seta ili tu CEM ke osa mate selok kantong di paduk ka wele dam bustan alang li phan to war ke kai tai tua. Laban ke amin khola. Laban ke party lang le alang li. Kena ne ili tum theklang lo kahelu pen kisung ke boy ili tum ka chongda dam ke dam bustan me alang li pi party pen tu alang li arjuje. Lauta me ili tum kar biat hai phana kimilo lapan pini ili tum kar biat hai tum ke klem ke dam long di pini ili tum kar biat hai rang long itum rong long stem thek long ni kan samlai bang lalo itu ke dam tang si emas stem ada rong long ko masih aku kuti do di kaso posino pini non dalam suas stem ili tum pini kuti ke kam non lang tum seng kon bom ba selang di hada episode si dadu di kongres tadu sida pini alam itu kalau yang tum han pututin sidang si hada kunita dos kuti kam bahasa tak si rong aju stem ili tum thek long alang li ka cingki ka cepan ai mane attitude de mane kopulo mapo abahaduri re ekdom inkida ajha ka tomar lagi the pili ni non dakkan kuntung nang itu macam nelong panacu ni dilop benang lagi the tumke aling the mandara ki iham tang pi petung gadu lagan ni dakkan pudagi nasila so bangke kartang lo eli tum rong asar sang taksi ini bang din nangi eli tum man pengyong si karbe khe than kar jabji pulang si lang itu than kita hal dia bangke bangke eli tum bang so baring hap cek bangke kan pedan itu sini ni cuni selang di siam bangke project sini ni cecada CEM Dr. Tuliram Ronghang alang leke anut ka prega CEM pen project la pen alang leke apuna chak chok pa me asomja po pusigipu lam chata kalisi ke ongtung asomja po toma bangke CEM Dr. Tuliram Ronghang along ke charle duna kenang sat pusia alang lihin pen Ronghang rongbong rong arak jutang ame pu ronjit intia ke hai pen sitame lam the ke taklang polo tante alang litum CEM Dr. Tuliram Ronghang alang litum nin ka cheteng pen alang li tuma phan kerang jelanga porhot ko amsi alang li tuma kemang pacun pijima labang keli tuma phana porsi ethan pot te bonsi tame alang li non nga pachini do nateng plotan ke CEM kikhia bang dope jo tame rong raklong kuti kep atangka panong pen ka paching chora sai ke klem ke keching si CEM ro pusi alang li hin pen nang pachini do